Gavana karibu. Mbuya mono gavana akonya goikaransa. Go ahead. Ah, eke nekerengo kia Abagusii Cultural and Development Council gose Abagusii Elders Council buna togokeroka ase orosagi rwa Bonchari omosike Omae otebe nere omochairman. Ah, ntobwate engasi ya Supreme. Na ase engasi ya Supreme, ntaraa omonene one akwane atotebie ng'a oraa, nare koboria abande bonsi basaluti iga. Saluti buya, mbuya mono sana ase ribaga riaito twensi. Omonene oito ore aiga ase bono iga ase Secretary General, omosike bosire, tiga akwane. Young. Ase kwa niaba ya Elders Council yaito ya Gusii na Abagusii bonsi abanene na abake, yokoira ribaga eri tobe pore, naende Nyasae agate omochie oyo okine buya osoboke, egere obuya bororekane. Aa ase tore buna twatebire, ase baria ba ebiwango mbali mbali baimokirie amaboko, Supreme Council bare igaa, Omosike Onyuki, omonene o Polisi Kenya, ngaki eyio, omosike Orangi, naboigo Orangi onde, alafu oyo nere ogotogacha chibesa, iga are omokonyi o Secretary General lakini ase bono iga nere acting treasurer, chibesa nere obwate. Igo ebesa eri twabwate rora ngo banyore bachie bagore erongori. Ayio aria tokobeka. Igo arete egento. Oyakire eri maega aria kemo. Maega. Maisira nore negento agwo okobeku chibesa reta gocha. Eke twasangereria buna abagaka rende to oyo nomomemba oito.